Ce qui fait la valeur de la vie, et surtout de l'art, pour ceux qui ne sont pas des épidermes touchés par l'infidélité, c'est le rare, l'inattendu, l'inespéré, le surprenant, le saisissant, l'inexplicable aussi, l'inédit, le révolutionnaire, l'incomparable, le prodigieux, l'intense, l'exorbitant, l'imprévu, le bizarre, le baroque, l'irrégulier, le fin, l'extravagant, le délirant, le vibrant, l'inimitable, le précédent. Bref, le sensible, sous ses angles possibles et impossibles. Bref, l'unique sous toutes ses formes pensables et impensables. Ceux qu'il faudrait empêcher de nuire au vrai, ce sont les éteignoirs, rendus imbéciles par la carence sensible. Ce sont les prophètes caducs de l'inertie. Place toujours à l'originalité plénière. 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 Olivine, ma ragamuche. Je te stoppe ta talade sur la brouillette, mire qui fochette. Mon Olivine, ma ragamuche. Je crudis mal mi taripana, je te cruscuse, je te godette. Ouvre ton arbre macabre et laisse le jour entrer dans tes migmailles. Aux lunettes tout fines, je me penche et je te graville. Et dans le désert débarque ma peau, mes seins, silence. Je me penche et je te graville. Mon Olivine, ma ragamuche. Jaracramus, ton épaulette, ortie des plus poches têtes. Mon Olivine, ma ragamuche. Je te cruscuse, je te godette, j'agrimanche ta rusplette.
silence. Aux lunettes fines, je me penche et je t'égrabuille. Ma première rencontre avec Claude Gauvreau, en fait, c'est grâce à un Claude que j'ai eu un croche pour un autre Claude. Le premier Claude, c'est Claude Poisson. Et l'autre Claude, devinez? Ben oui, Claude Gauvreau. Claude Poisson, je lui serai toujours infiniment reconnaissant. M'a donné l'immense privilège d'incarner Claude Gauvreau dans un spectacle intitulé Signé, spectacle créé au Conservatoire d'art dramatique de Montréal, où les 15 signataires du Refus global attendaient dans l'appartement de la famille Gauvreau la venue de Bordua pour qu'il signe le fameux manifeste. Le soir de la première, après le show, qui je vois-tu porton tire dans les loges? Gaston Miron, qui s'avance vers moi. Grand gaillard, tempête d'émotion, il me soulève de terre en me serrant très fort, puis, après m'avoir embrassé, me dit avec sa voix de stentor, « Torieux! Ça n'a pas de bon sens comme t'as l'énergie de Claude! » Puis, il me redépose par terre. J'étais littéralement flabbergasté. Les rosiers ont une odeur et la lune un éclat. Mon être vibre. Je suis un pépin de pomme au soleil. Je suis un linge de vaisselle accroché à un clou au revers du vent. La lune a laissé s'égoutter son lait dans ma fosse. Je le sais. Je sens l'éclat de la lune sur mon ventre. La lune a pourfendu le flot de son épée d'argent. Des gouttelettes de lumière collent à mes tempes. Il y a un rayon de lune. Le silence de l'eau dormante a-t-il une fenêtre ouverte? Elle agite davantage ses bras, et elle commence à flotter dans la direction du petit rayon de lune. Le sommeil silencieux m'appelle, et l'éclat de la lune m'appelle. Je ne peux pas trouver ce rayon de lune. L'éclat de la lune n'est pas assez fort pour dévisser l'urne de mes paupières. La palpitation de mon âme demeure enfouie dans l'immobilité immuable. Il suffirait pourtant de laisser choir le lait dans la plaine et les eaux. Les tables
tables des cabarets tournoient en éventail comme des cartes sur un tapis. Et puis le fourmillement à son tour s'éteint. Et la lune peinture l'obscurité en jaune. Mon ventre endormi veut être peinturé en jaune, et mes doigts engourdis et mes paupières mauves, les dents d'ivoire de la lune. La lune apparaît au centre, resplendissante de lumière, vaste et épanouie. Mon cheveu dans les herbes dolentes tressaillent. La poudre de feu à boire dans mes veines, le démon aux cornes vertes gesticule une frénésie de tigre dans mon estomac. Le courant marin me tient dans ses bras et l'éclat me tire avec sa perche. Je suis un peu de crème qui coule du trou d'un pont. Elle flotte horizontalement dans la lumière de la lune, puis elle flotte verticalement. Je pleure dans le doux manteau de velours. Je vois du cinéma. Mon enfance se parade au pas de gymnastique. J'entends les clairons et les foudres de l'âge. La tour de la ville s'écroule avec fracas et les moribonds de la cité volent à plein bras au-dessus des ruines en s'encourageant du craquement de leurs os. Leurs visages n'ont plus de chair, j'en vois un. Je me reconnais dans le miroir des eaux de son bassin, une faux ocre, fauche sans maître par habitude. Oh, que temps encore, frère! La rivière placide vieillit mon jet de lune. Il tremble comme un vieillard. En flottant toujours, elle va en montant dans la lumière de la lune. Ah, manteau émouvant, les hameçons cachés dans tes plis m'entraînent vers ton cœur et ta cervelle, et je ne peux pas résister car je pleure. Doux manteau, laisse-moi me réfugier dans ton éclat, comme dans le flanc d'un chien. Elle frotte sa joue aux rayons de lune, comme s'il était de velours. Des cloches abîment le froid et le bariole de mille teintes dans le rythme d'un cœur qui naît à la vie. Rivière, nous sommes saouls. Ah, doux manteau. Ah. En s'agrippant amoureusement aux rayons de la lune, elle monte jusqu'à la lune, elle prend la lune dans ses bras. La vie. La vie. La jeunesse tourbillonne dans une grasse soupe de sexe. Ô clitoris, je t'extrais de ton bas de soie. Ô clitoris, je fais ourler ton duvet de sensations avec la caresse d'une plume d'autruche de la nature du délire à carreaux. La jeunesse est en nous. Nous sommes la jeunesse. La jeunesse est en nous.
Et nous sommes la jeunesse. La jeunesse est en nous. Et nous sommes la jeunesse. La jeunesse est en nous. Et nous sommes la jeunesse. J'aurai 90 ans un jour peut-être. Et la fraîcheur de mon cœur fera entonner au beffroi sourire l'hymne vert de gris à la jeunesse impérissable. Ô clitoris, accueille le rompissement du moteur de mes lèvres. La nappe de l'affection demande au repas safrané de s'asseoir sur l'hospitalité de sa chair jaune, avec sa cuillère à soupe qui est un accroche-cœur. Le buffle, en érection, viole jeunement la serrure que le sculpteur aveugle avait inscrite dans la tabatière triste. Oh, tristesse. Oh, tristesse de la tabatière. Tu meurs dans l'exubérance extatique de la symphonie poubellique de sperme ivre. Nous sommes les heureux, nous sommes les bâtisseurs de volupté à cartouches sans rides. Oh, pubis, ma langue en forme de semelle franchit à pas fervent l'itinéraire de ton crin radieux à fenêtre frénétique. La jument du Tartare m'ébat des vilebrequins d'or qui serviront à dévierger le pertuis en attente des vices impubères. Oh, pubis, j'enveloppe d'une draperie de peau le carrelage ineffable de ton élasticité pulpeuse. Jeunesse, oh, jeunesse, foyer d'ardeur qui est en moi, le volcan éjacule sa crème glacée sur les miroirs en bronze de nos oubliettes aérées, dont les dents mordent dans le fruit de l'allégresse mauve. Des violets naissent sur les petits tétons des hommes. Et le jardinier de la fontaine de jouvence bourrelle amicalement la cueillette de groseilles que le lait des tétons nains laisse baver de sa sidération harmonieuse. Oh, clitoris. Une hache symbolique fractionne tes titillations à sueur de sucre d'érable, et l'effet de la guillotine seulement rêvée est de faire se tordre les chairs dans l'imbroglio du stupre géométrique. J'enlace la fumée et en la palpant vertement, j'en fais un socle solide d'où surgira le buste beige de Vénus. Oh, pubis. Les doigts de ma moustache t'enduisent de caramel, et les mois des jeunes filles à carabine roide culbutent dans la chaleur du soleil. Beauté, je lis ton destin dans les feuilles du Thébault, et les ongles coupants serviront à canifer les initiales amoureuses dans le flanc de la tigresse humaine. Nous sommes la jeunesse, et la jeunesse est en nous. L'immortalité du platane éployé aspire les parfums d'une brise à adolescence de muguet, et le chevelu de son front au corps immergé dans les nénuphars procrée l'ombre propice à la conception des jurons tendrement sadiques. Le pied beau fauche la courtoisie du mirage, et les entrailles du mirage tranchées au milieu du ventre font pulluler sur toute la terre la sarabande à consistance de mercure. Nous sommes les bienheureux. Nous sommes les bienheureux. Nous sommes les heureux. Nous sommes les heureux.
fommer hideusement son plomb liquide sur la chair vive de la poésie. La censure, c'est l'acéphale au milieu bras aveugle qui abat, comme un sacrifice sans défense, chaque érection de sensibilité délicate au moyen de ses moulinets vandales. La censure, c'est l'apothéose de la bêtise. La censure, c'est le rasoir gigantesque, rasant au niveau du médiocre, toute tête qui dépasse. La censure, c'est la défiguration imprégnée sur la grâce par un souci faussé, saugrenu. La censure, c'est le saccage du rythme. La censure, c'est les crimes à l'état pur. La censure, c'est l'enfoncement du cerveau dans un moulin à poivre qu'il surgit efficacement. La censure, c'est la castration de tout ce qu'il y a de viril. La censure, c'est la chape obtuse à la fantaisie et à l'audace illuminatrice. La censure, c'est la ceinture de chasteté appliquée à tout corps florissant. La censure, c'est l'interdiction de la joie à poivre. La censure, c'est le morose enduisant tout. La censure, c'est l'abdication du rare et du fin. La censure, c'est la maculation et l'hachage en persil de l'unique toujours gaillard. La censure, c'est l'abdication de la liberté. La censure, c'est l'énième ignorantisme du totalitarisme intolérant envers tout objet qui n'est pas monstruosité rétractile. La censure, c'est l'injure homicide à la loyauté des sens. La censure, c'est le pète par-dessus l'encens. La censure, c'est la barbarie arrogante. La censure, c'est le boiement de la plus bénigne du monde. Il n'y a plus qu'avortement généralisé. La censure, c'est la barbarie arrogante. La censure, c'est le boiement du cœur palpitant dans un gros étau brutal. Oui, 1000 fois, oui. La censure, c'est la négation de la pensée.
des rois. Ivre, ivre, sois moi une gentille femme. Nage sur la nacelle, c'est le printemps des dents, c'est l'ivresse mortelle, c'est l'absurde satire. C'est moi, c'est toi, c'est les morts pour deux, et ils danseront pour toi. C'est moi, c'est toi, c'est les morts pour deux, et ils danseront pour toi. Qui est là? Qui est derrière ce mur flasque? Marcassila. Qui cache l'étoffe atrophiée? Ami. Mon ami. Reine, je te salue. Les froideurs me sont comme des rayures de zèbre. Avance, viens me réchauffer de ton fumet d'éternité. Es-tu heureux, Donatien? Petit à petit, avec ma graisse, j'ai perdu l'habitude du malheur. Es-tu heureux d'être en vie? Bientôt, je serai dans la même neutralité que toi. Ma désincarnation surgira comme une fontaine de désirs ratifiés. Le droit au bonheur rigoureux aura un monument, ce sera la silhouette de ton coude sur mon épaule. Ce sera l'ombre chinoise de nos deux respirations excédées. Est-ce que je fais bien, dis-moi, De mourir. de persévérer, de ne pas abdiquer cette emprise sur la pureté, de me réfugier dans une suave immobilité où le crachat du crapaud sera comme une invisible amnésie. Si tu meurs pour moi, je ne puis parler. Morte, je ne suis pas plus infaillible. Pas plus un but définitif. Souviens-toi de ma forme vivante et prends ton sac d'aide. Chacun doit vivre à la limite de la supplication de ses propres forces. Je ne suis pas capable d'abréger ton oscillation. Faire amour ta tête et ses souvenirs est un boussole impossible à multiplier. Tu dois suivre l'inclination de ta vertueuse candeur, te laisser porter par l'attirance d'un mystérieux devoir. Donatien Marcassila, décide de ton mieux. Je ne peux rien sur ta volonté, tes périls sont à toi seul. Je veux bien mes périls. Je veux bien ma mort iconoclastique, quand elle s'enroule autour de ton cou comme un serpent grégaire et bleu. Merci d'être venue, finesse évanescente. Dans mon cauchemar statique, je m'ennuyais de tes pieds allègres. Je m'ennuyais de ta souplesse. Je m'ennuyais de ton âme qui gambade sur ton corps. Qu'il est doux de souffrir et d'amincir le suif fatal quand la torturante expurgation se déroule dans le reflet baume de tes osculations désagrafées. Tu es fleur, tu es dame et oiseau, drogue des archanges, tes pas me frôlent. Tu es la couronne crânienne de mes préoccupations suaves et parfois émues. Ne vas-tu pas reprendre la chair? Non, je suis morte. Le scandale de ma mort est l'épreuve des sanctifiés que vous êtes. On ne revient plus. C'est fini. On est la signalisation impondérable d'un passage agréable. Je ne suis plus qu'apparence, j'ai ôté le revêtissement de douleur. Je ne souffre pas, Marcassila. N'aie pas pitié de ce soleil minuscule qui fut l'assemblage de mon incorporation terrestre. N'aie pas pitié, je ne souffre plus. Tu peux dormir, tu peux rire. Je suis sur toi une tendresse, rien de plus. Ne donne pas au monde ton cœur d'athlète, ton gros cœur, qui est un front bombé de catalogue, un front bombé du mélange de la fièvre et de l'authenticité voyante. Je suis un murmure, une plaie liquéfiée qui siffle en passant par les branchages. Apparence, apparence.
Je ne suis plus en vie. Moi, je suis encore en vie. Réchauffe-toi. Je n'ai pas froid. Encourage mon obsession. J'encourage le plus pur de ton humanité pesante. Est-ce que je fais bien, dis-moi? Est-ce que je fais bien d'étreindre le plus qu'incontestable? Interroge-toi. Je m'interroge, je ne fais que cela et tous les autres m'interrogent. Que répond l'étoile au front diamanté? L'aube est un curetage des pamoisons offertes. L'aube est un curetage des matières pantelantes. L'aube est un curetage du vivant qui se matérialise dans le spasme esthétique. La sublime bonté, elle est un rêve de nitrate. Le blanc gêne l'ocre. Combien de temps te martyriseras-tu? Quand je serai saint, quand je serai la carapace d'une incarnation, mon exigence se taira. Un baiser flotte dans l'humide air. Une crispation se cambre dans la folle pénitence de vérité. Où est le canevas des aubépines rougeâtres et mensongères de réalité? As-tu mon courage? Et ton courage? Soufflé, Pactisons partisan, jusqu'à la limite du vrai. jusqu'à la limite du fort et du sincère. Pactisons. Pactisons, souhaitons et parachevons le mariage des membranes volantes et de la pesanteur consistante. Soyons les mariés du silence. Soyons les deux qui soutiennent l'impalpable Soyons les limbes de Minerve. d'un ancien marcassila. Ton futur est un noir de brume. J'ai peur pour ta constitution d'excès faible. Je suis prêt à toutes les incantations. J'ai peur. J'ai peur, j'ai peur. Tu es belle, J'ai peur pour toi. J'ai peur pour ta fragilité. beauté. Beauté disparue. Pactisons tout de même. Mouriront dans leur jus, pas de pitié, pas de pitié. Le dos de la morue ne sera pas ménagé, pas de pitié. Mourez vil carnivore, mourez cochon de crosseur, de frichette cochon, d'huile de cochon, de caïman en fleurs, de calice de cochon, de rhubarbe, de ciboire, d'hostie, de bordel, de putain, de Saint-Sacrement, d'hostie, de bordel, de putain, de voiles herbes, de tabarnak, de calice, de putain de cochon. Cycle, tricycle, à ongles de pasteur, va jeter sa gourme sur les autels de nos présidences. Le petit doigt fera merveille dans le fessier de la baisse. Baisse tes culottes, nous ne sommes plus des garçons prévenants. Pas de pitié! Les aubries du Mont-Lente crèvent et crèvent et crèvent. Pas de pitié! L'odeur pâle des maisons en chaleur. La dame aux doigts de porcelaine se masturbe sur les ailes de ma cravate de blasphémeuse Louis. Le rond décoché, la diable dans lui. Sur les chemins de stupre, les dos cadencés. Protège les
les bandits mourraient. Puez, pas de pitié. Vous êtes des incolores, pas de pitié. Pas de pitié. Pas de pitié. Pas de pitié. Corbeil ont dégusté les offrandes qui appelaient le cercueil. On a dit they never come back. Pourtant les pas timides cheminent. Les pas timides s'en viennent. Le monstre de fragilité adhère à un seul qui se dérobe. Et se dérobe avec lui vers l'existence mourante. Mais voici là des dents. Des dents qui semblent en bauxite. C'est le chavir. C'est la chaviribade. Il est présent. Les Jouy ne le croient. On dit, il est présent. Oui, il témoigne. Il est ce qui persiste et qui revit. Il est enfin ce qui vit. J'étais là, dans la salle du Jésus, en mars 1970, à la nuit de la poésie. J'avais 16 ans. C'est là que j'ai vu Claude Gauvreau. C'était la première fois de ma vie que j'entendais sa langue inventée, l'explorer. C'était puissant de voir des mots imaginaires sortir de la bouche d'un homme. À 16 ans, la nuit de la poésie a été ma première nuit blanche. Au petit matin, j'ai mangé toute une volée. Mon père n'avait pas apprécié ma première feuille. À 18 ans, j'habitais en chambre avec une amie qui m'a prêté un fascicule numéroté d'une œuvre qui s'appelait « Sur fil métamorphose » de Claude Gauvreau. Mais c'est en lisant « Beauté baroque », plus tard, avec Michel Rossignol, que j'ai eu l'impression que Claude Gauvreau comprenait quelque chose qui me parlait à moi. Le talent d'une femme artiste méritait de vivre, de s'épanouir, d'être célébrée. À 24 ans, j'ai fait une lecture publique de Beauté baroque dans un café-théâtre. Après, au Café de la Place, Jean Salvi a monté la pièce Beauté baroque, d'après un roman que Claude Gauvreau a écrit pour rendre hommage à une grande actrice qu'il a adorée, Muriel Guilbeault. Et c'était tout un honneur pour moi de l'interpréter. Mais ce que je veux vous dire surtout,
c'est que la lecture de Beauté baroque de Claude Gauvreau m'a vraiment aidé à me construire dans notre société, comme jeune femme et comme artiste. Je fus témoin pourtant de sa métamorphose. J'entends qu'elle se métamorphosa physiquement. J'entends que la scintillante voilée devint le bouclier de toute impureté. L'éclat se dénuda. L'attraction magnétique vint titiller les yeux myopes. Elle qui ne savait pas plaire, elle qui n'était pas vue, elle fut visible. Du soir au matin, elle changea et devint un éblouissement. Quand le miracle souffla sur ses chairs, je la connaissais depuis peu, 16 ans. Voilà ce qu'elle avait, tout au plus. Poil de carotte devenait Cendrillon. Cendrillon devenait la princesse Aurore. Dans cette course vitale vers l'épanouissement, le corps rattrapait l'âme, le terne devenait ululement de joie, le pathétique devenait lyrisme, ses cheveux abordés, conspurés, reniés, à présent, ils étaient une gerbe de langoureuse phosphorescence. L'énergie haletante capturait le regard, les prunelles étaient soif, ardeur, frénésie, gaieté, amour. Le dedans devenait le dehors, le corps, dans sa minceur, signal, alourdissait les masses où le songement s'accroche. Plénitude, le fruit mûr s'affirmait. Elle était reine, elle était débordement de dynamisme, les lèvres charnues dans le nuancé, le nez baroque, baroque ô combien, Gavroche et spirituel, le front, pureté de l'île de Pâques, les joues lisses comme des tissus d'Orient, le charme, essence de vanille, haleine coulante, être de songeuse délices, magicienne d'attirance. Cette femme, à 16 ans, était l'irrésistibilité. Oublieuse des climats qui avaient fait d'elle une harmonie de croûte de rousselure, elle se livrait à l'allégresse des humeurs pétillantes et des chairs rebondies. L'univers n'a pas connu un spectacle analogue au susdit. Elle ne ressemblait à aucun. Comme d'habitude, cette fois, l'unicité se faisait agressive, elle se faisait conquérante. Les yeux les plus flemmards ne pouvaient plus ignorer. Le phénomène était public. Le phénomène hurlait sa présence. La grâce innée s'alliait désormais à l'enchantement des couleurs vives, des couleurs agréables. Cette beauté, inclassable par essence, cessait de ne solliciter que l'accueil de l'esthète. Désormais, les goûts les plus moyens auraient satisfaction. Éblouissante pour le lynx, elle devenait accessible aux chiens domestiques. Sa jeunesse explosait. En elle, l'ingénuité agglomérait mille étonnements. L'instinct de la chatte savante se combinait à quelques doutes de soi. Le sens guerrier et la violence encadraient l'authentique câlinerie. Poésie et vigueur, générosité, variabilité, candeur et fidélité. Or, rien n'était en elle altéré, rien n'était mesuré. On n'imagine pas semblable composé. Les sens humains ne le concevront plus jamais. Déchaînement moral, scintillement physique, l'apogée était sienne. Ce fut sa période gaie,
sa période heureuse. La tendresse corporelle lui manquait seulement. Elle l'allait bientôt connaître. En attendant, elle était un jeune astre qui densifiait sans réunion. Elle était une présence qui clarifiait les manifestations hétérogènes. Elle était une artiste soleil.
Je suis assis à côté d'elle dans l'après-midi et un coup de femme d'aujourd'hui. Je vois l'entrevue avec vous en direct. Je suis fasciné par le personnage que je trouve fort, fragile, ma foi un peu épeurant. Je ne comprends pas tout ce qu'il dit, mais il y a quelque chose de très fort qui résonne en moi. Là, pendant 10 ans, pas de nouvelles de Gros. Et un jour, à l'École nationale de théâtre, Michel Rossignol nous fait visionner cette fameuse entrevue-là. Et là, je me dis, ah, c'était lui, ça, Gros. Et là, je comprends ce que j'avais perçu à l'époque. Je comprends que j'avais le droit de ne pas croire en Dieu. J'avais le droit de ne pas être d'accord. Et j'avais le droit à ma propre sexualité. Et que peut-être le théâtre, c'était une bonne façon de l'exprimer. La voûte céleste s'effondre. Bonne fête, amis. Le jour glorieux de la résurrection du lys incarné est jour de fête internationale. La paix de roc a entrouvert ses pinces de homard à la hauteur d'un gratte-ciel. Et je me suis glissé dans le baume de la fissure vers la lumière du soleil qui perd ses ombres glauques. Le jour se dévêt de ses guenilles de deuil. Je me sens dans un canot, sur un miroir de lac de globules blancs formés peut-être de toutes tes éjaculations secrètes. Et déclaré, je laisse glisser mes doigts engourdis dans la ride du flot qui ressemble à un vagin de putain usé. L'équitation! L'équitation! Bayard, fils, est roi aujourd'hui! Ah, je n'ai pas cessé d'être républicaine! Mort au roi! Alors, dans la fange, la couronne! Ivernig, Beauté des mers Ivernig, qui enfante le dieu de nacre. j'ai oublié. J'ai pardonné la trahison et réfléchi. La soif de l'homme ne se désaltère pas à une seule source, fut-elle d'ambroisie. J'ai assimilé ce fait de bronze. Mes bras, chargés des ans de tous les centenaires du siècle, cherchent à encercler l'amour à duvet d'onifle. J'ai oublié. Il y a quelques mérites à oublier dans l'arrêt du silence. Quand le souvenir de la vie est la chaleur possible. J'aime la brassée rose de la silhouette de Fontaine Rouge. Ivernig, quand tu seras vieux, tu le deviens, et que tu ne puisses plus faire l'amour, tranche ton sexe et dépose-le sur un plateau d'argent pour l'offrir à une urne sans main. Suis-je nécrophile? Ceux qui m'épient parlent de morbidité à mon seuil. Si tu es sage et délicat, Ivernig, je te laisserai tâter mon pubis roux, et tes doigts comprendront que le gel obscur ne parvient pas à détruire
toute inscription au fer rouge. Es-tu morte, flamme Ségestelle? Je te ferai l'amour Oh, sur les dalles tièdes des ruines du temple égyptien. j'ai une bouclette folâtre sur le front. Et parfois, au paroxysme d'un délire désespéré, je pense que cette bouclette folâtre te retient à moi, ou par le nez, au moyen d'un anneau et d'une chaînette. Puis-je étreindre un corps blond aux yeux vifs de veille romantique? Aime, Ivirnig. Aime. Je t'ai dit que j'ai compris tous tes éparpillements. La robe, rideau de théâtre, se hisse sur le spectacle d'infinité. La rose à tunique de viande tendre envoûte mon épieu brandi et l'appelle au chavirement du coucher d'astre aux parois haletantes de photos de sang. Le sexe est le seul sérum au niveau achevé de l'homme. Mes voiles t'abritent sous l'aisselle d'une grive frémissante. Fuse, poésie, corps, poésie, fuse. Je n'ai pas cessé de t'aimer. Mais mon amour s'est scellé sur des lèvres en racines d'orme. Ta bouche est éclatante cependant. Je désappris de vieillir, ami. Ta taille est le fourreau de longs pétales immaculés. Toujours, tu me retrouveras dans ta bête. En mon incassable jeunesse. Tu échoues, Ségestelle. Ah, Et mon âme, brûlante et frissonneuse, se met à brûler à ton foyer ardent. ah. Sur le parchemin, où poussent des brins d'herbe, le mot s'est inscrit en caractère. Fin. Tu es une vide. Plus de soucis. Ton dos est tourné à la vieillesse pour l'éternité. Toi, tu fais virevolter les mots comme un bouffon qui veut faire rire quand il fait pleurer. Toutes les larmes potentielles font halte devant l'éclat diamanteux de ta présence. Et à qui Virdi parle-t-il? Il converse avec des personnages invisibles. Des présences indiscrètes font teinter à mon oreille un glas que je pénètre. Où vas-tu? À reculons, ami. Je libère ton attention. Je me cache dans un fossé rembourré de bons tout est rien. Tu es belle, comme Dieu s'il existait. Mes lèvres, humblement inoubliables, s'attardent à une ponctuation rose sur ton front. Te reverrai-je, Ségestelle? Nous avons emmêlé nos chaleurs souvent. Peut-être le froid appelle-t-il avec la même intensité. Le froid. La liberté. Liberté.
tel sang, croise victorieusement le fer, avec des fleurs ou pustules jaunes. Les sourires de bravade on trouve le guichet du beefsteak, aux rainures borderées. Il n'y a pas de fraternel. Il n'y a pas des murs échauffants. Les glauques de la pénombre annoncent le triomphe de ce qui est tramé dans l'acier. Les coudes sont serrés. Les coudes des mendicités. L'horrible plane et déverse sa lumière. Il n'y a pas d'entrailles, d'arborescence de mer, je n'en vois pas. Tout a été oxy de ce qui réverbérait du clair. L'espoir est tranché et s'étrange sur la minceur de l'invisible. Ceci a la similitude de la mort dans le vide. Et pourtant, rescacor dibites terasmun, à travers les boréalités de nuit et d'enture, un charme plus jeune que moi semble rallier des poignées d'idéal. Un nombril de brume dans le très loin d'un prophétique fumet fait penser à des cœurs hachés regroupés. Il y a des lendemains inespérés après le demain du triomphe du Glapir. Semble foisonner dans les mémorials du futur, sur la pente de la revanche. Les uniformes des oranges justiciers, chiens! Fine Kuxlix, l'abreuvoir miroitant d'une beauté impensée. Le possible est tué, mais une goutte de sang échappée sur la terre à la discrète racine d'un germe phosphorescent. Chien! Ah! La liberté naîtra, corps adulte, accouché par l'infiniment petit piétiné. Le grossier a des membres, le grotesque a des bras, réel sans douleur appréciable, réel inaperçu que l'on néglige. Ce qui n'a pas été vu, ce qui ne sera pas vu facilement grossira sous forme de soleil. Les armées du désir purifiant, panorama intangible d'une précursion intuitive. Frétral port turip tulif, corne de muse, agrippée au cosmos. Idrial divan dritlodo camuef. L'élixir des archanges poisonne les crêtes. Liberté, ride, à queue. Et tout gasdirgle et ronglant à guidao. Moi
le cabaret Gauvreau s'entend avec les marionnettistes du projet Le Géant et la Muse, Émilie Racine. Mathieu Bonnier, Laurence Castonguay, Émilie, Elisabeth Coulon-Lafleur, Jeanne Lausier, Sarah Demers, Béatrice Michel-Gagnon, Chloé Lapointe, Fanny Lézard, Laurie, Yvco, Stéphanie, Ribérix, Iris, Michel et Elena Sénéchal, accompagnés de Sumar Fass-Brand, Ariane Lorraine, Guillaume Garand, Étienne Lebel, Caroline Long, Carmen Marquard, Blanche, Moison, Métine. Aussi, Julie Vincent, Roger Larue, Salam Dijon, Mathias Lefebvre, Louis Charton et Jean-François Desabonnes. Aussi, Chloé Sainte-Marie, Philippe Rougier et Catherine Le Saunier. Merci à tous pour cette soirée unique. Un merci spécial à Janine Caro et merci à vous tous d'avoir été parmi nous. Vive Claude Gauvreau!